Maṣer, d imeddukar, itsemma, marra rux yeǧǧan di reḥbusat, tawjiwin-nsen, familyat, yiwet nitni tummi lmakla, xeṣṣen ɣaɛ aman waha, zi rḥar, 5 yyam zi mani. Arraɣ-inu, niɣ d uɣzis irraɣiyen, itsemma itwaggen, ssatam, manaya itsemma ad itwagg, swa da di Hulanda, niɣ di tmurt-nneɣ diha, ad yiri masar, ad yiri itsemma di ktar manawya, ma ɣas yiri ijj n lqewwa, ɣas yiri ijj n ṣṣada, ɣas yiri itsemma ijj n lḥess n imɣar i ɣa nini. Ma mɣar, maci nessen marra yid-neɣ, ruxa qqaneɣ lmuhim, nuweḍ g ijj n tfekkiwt, g ijj n lmerḥala i tḥenna, mani s tidet amca qqaren tḥenjirin-nneɣ, ma ad nedda ɛicna, ma ad nraḥ wa nteddi ɛaca. Maci nɛezzu ad nedda ɛicna, nɛezzu inekraf-nneɣ ad ffɣen deɣya, nɛezzu s lmuxcen, ma nxed ffɣen. Lmuhim, ssatam, manaya deɣya, itsemma, lickal-a wa as itwagg, itsemma as itwaf itkenna lḥell, as itwaf itkenna usfar, ḥma wa nɛenni di txessura ktar zi ma nexsar iɛdan, actmat-nneɣ swa yin itwaṭṭfen di reḥbusat, niɣ yin yemmuten, lɛimad ila axirih, lmuhim, qisma ur twassnen. Neccin nɛezzu ad nessemẓi di txessura, nɛezzu itkenna, lmuhim, mani zziraɛt-nneɣ ad t-nesquṭṭeḍ. Mani asquṭṭeḍ-a wa actmat-nneɣ ad ffɣen deɣya zi reḥbusat n Buckrud, tawjiwin-nneɣ, lmuhim, asent-immar ccan, asent-idwer rɛezz i Iɛerrifen-nneɣ am nekmer, u ssatameɣ lmuhim, arraɣ-inu, ag urraɣ-inec, d urraɣ-in marra n yactmat-nneɣ suytmat-nneɣ itwaggen, ad ffɣen, ḥma, itsemma, ad ggen ifassen g ifassen, ag inekraf-nneɣ, tawjiwin-nsen. Ɣennit-a, muhim, cwiya Bukarim, u Rumwan. Ad ssiwreɣ cwiya ak ljournaliste. Mag ik een paar vragen stellen? Goeiedag, u bent van het journaal. Ja. Wat is je bedoeling eigenlijk hier? Nou, ik ben verslaggever van het Algemeen Dagblad. En ik kom hier een verhaal maken om uit te leggen wat de reden van jullie protest is. Dus ja, dadelijk gaan we de rollen omdraaien. Dan ga ik jou vragen stellen. Ja, oké, is goed. Oké. En ja, maken we een verhaal op het AD. Ja. Zodat de mensen kunnen lezen en zien waarom jullie hier zijn. Ja, top. Dankjewel. Oké, ja. Azul tawmat Bujemɛa-nneɣ, azul ijj n wazul. Lmuhim, qqim g umcan-nnec, nhra ma ɛeddbeɣ cka tekkar. Lmuhim, qa qqaneɣ neccin mestaɛeddin. Lmuhim, min tzemmar ad tinid cka awar-nnec? Min xseɣ ad iniɣ nec danita, أولا وقبل كل شيء، nus-d da bac ad nesḥuss s lmuɛanat i itegg umɣar-nneɣ Naṣer Zzefzafi nhar-as n iḍrab-ines ɛan ṭṭɛam, marra nnucaṭa i yeǧǧan di zzinzanat linfiradiya d reḥbusat n ddell u lɛar di Amur n Wakuc. U ag lɛailat-nsen ɛawed tanya i iteggen nhar-a, aqayen tneḍḍamen, rran nitni iḍrab ɛan ṭṭɛam. Bi'anna tanita neqqar-as bi'anna ta d ijj n tmesract la ɛawda, li'anna mayemmi? Ma yemkenc wanita itwaḥsab d Arrif marra iḍḍiq. Arrif marra iḍḍiq, yeɛni manaya neccin neqqar-as nḍiq x nniḍam-a wanita, x man dax itegg neccin, x man itegg i aytmatneɣ, li'anna neccin wanita fi lḥaqiqa man da ntegg wanita, d ijj n, neqqar-as i ddula yanita, i ddula n wamur n Wakuc, annahu bac ad trajeɛ lḥisabat-ines. Bac ad trajeɛ lḥisabat-ines, ḥima, li'anna wanita d beddu. Li'anna neqqar-as bi'anna qa neccin ma yuqarib ɛrayen ɛamayen, wanita ɛad d beddu. Ɛad d beddu, yeɛni manaya yalla nbedda. Li'anna neccin twarra man xaneɣ yekkin, d man daneɣ itewqiɛen, ma yemkenc ad yewqeɛ di 2018, ma yemkenc ad yewqeɛ. Idan neqqar-as i ddula ya tanita, Allah yerḥem lwalidin, rajeɛ mawaqif-im. Allah yerḥem lwalidin, u tejja buḥ-tta ɣa weqɛent timesrayin, wa zzay-sent yestenfiɛ ura d ijjen. Li'anna Qa neccin nenna bi anna la tarajuɛ, ma yemkenc. Qa neccin nhar-a-nni danita الإضراب عن الطعام, d aḍiqqi x weɣrum, mumkin a ten-yijj lmudda, walakin ad yas wussan a ten-yijj ḥetta rrmut. U maci ɣir tnayen tlata yiwdan, wa innama a ten-yijj s 500, 600 waḥed di ssaḥa, rubbama ɣa nraḥ neccin ɣa Genève, ɣa lmaqerr n Lumam Lmuttaḥida. Din i ɣa nijj. Lianna ma yemkenc a neṣbar x ḍḍulm-a wanita, ma yemkenc a neṣbar ad ax-tetten lḥeqq-nneɣ, ad ax-itraḥ. Lianna neccin nhar-a maci narezzu a necc lḥeqq n ḥedd, wa innama narezzu illa lḥuquq-nneɣ. Narezzu illa izerfan-nneɣ. D manaya i xef da ntegg manaya. Aytma-tneɣ iǧǧan di reḥbusat, belɛeks. Yeɛni, nhar mri wa yeǧǧi nitni, mri jadyin, iri wa yetewqiɛ ba ما يسمى بالزلزال السياسي. Iri wa tmekkisen bu ca n trata ma rebɛa n lwuzara, ssabab d wanita. Iri wa ten-fḍiḥen bu yinni yeccin. Gra ɛibad Llah aqa-yen di reḥbusat nhar-a, aqa-yen dinni ɣ lmuwassin, kksen-ten zi lxedmet-nsen d manaya-nni. Iden mayen teggen aytma-tneɣ yayina? Wanita qqaɣ-t i yin yeǧǧan di Amur n Wakuc, aqa din lmes'ulin. Mayen teggen aytma-tneɣ di reḥbusat? Mayen din teggen? Man ḍḍulm, mayen xedmen, man ljara'im i xedmen? Iden, neccin qa-neɣ da, neqqar-asen i aytma-tneɣ, wenni izemman, merḥba, neccin a ɣa-neɣ d-yas, akid-neɣ. Lmuhim, tanemmirt, ayyuz i kenniw. Qa d acu tawmat, mec tura imrexxu, qa teggen kan ɣ listijwabat. Het gaat om de situatie in de Rif, waar veel Nederlandse Marokkanen ook vandaan komen. Wat is daar precies aan de hand? Ja, Marokkaans overheid heeft echt gehad tegen de Riffijnen. Ze zochten honderden gevangenen dat ze zijn gedemonstreerd om voor hun recht van hebben uitgevoerd. Maar Marokkaans regime keihard tegen alle demonstranten en onder andere hun leiders die zitten in Casablanca. Er zijn veel demonstranten die vastzitten. Jullie protesteren tegen die situatie. Wat willen jullie bereiken met deze demonstratie? Wat moet er veranderen? Ja, dat we willen eerst voor echt democratie in Marokko. En respect van mensenrechten, dat is de eerste punt wat we willen. En hier in Nederland, we willen dat de publieke opinie op de hoogte wordt en ook de politieke partijen ze kunnen steunen en ook druk zetten op het Marokkaanse regime om alle verdragen dat ze getekend te respecteren. En de Nederlandse overheid zou daar ook iets in moeten doen, vindt u? Ja, dat is zeker. En ook op diplomatische manier iets te doen. Marokko heeft veel verbinding met Nederland, commercieel en economisch. Ik denk dat Nederland is druk gaat zetten tegen het Marokkaanse regime en alle internationale verdragen te respecteren. En onder andere respect van mensenrechten. En Marokko heeft sinds 2011 gezegd dat het een rechtsstaat, maar nu blijkt dat Marokko respecteert de mensenrechten. Lmuhim, ay aytma suytma, mec twaram danita tit awana-inu, dinni liɛlam, tuɣa negga s tilifun, nettaṣel akis, lmejhudat n aytmatneɣ, neccin wanita d lwajib ay aytma suytma, neccin ɣarneɣ limkaniyat bac ɣarneɣ d-itas liɛlam, mayemmi nihni tḥemmasen i d-ggant tmesrayin, mayemmi neccin ɣarneɣ lḥeqq ka Irifiyen itɛicen sawa di Hulanda, Spanya, Fransa, lmuhim di Urupa marra mani ma tkemmer, ɣarneɣ lḥeqq ad nestedɛa deggan ninaten, tusemma, neccin manaya muhim aṭas, rxu qa itegga kan ɣ da interview, ittṣewwaren timesrayin d winat, ad tas di ttelfaza, ad tas di ljarida, tusemma, manaya muhim aṭas lmidya ay aytma suytma, u neccin nbedd da zdat. Mec twaram ay aytma suytma, mec twaram, iwdan ttasen ɛeddan, ttasen teggen ttṣawar, ttasen xezzan, bac ad weɛɛan s lqaḍiya ay aytma suytma, mec twaqqaɣ rebda qqaɣ, mec twaqqaɣ rebda ay aytma suytma, aytmatneɣ iǧǧan di Spanya, Fransa, Biljik, Bruxelles, muhim, Urupa marra mani ma tkemmer, dinni lmaḥeṭṭat n lmusafirin ay aytma suytma, amxu neccin ntwajad danitatit di lmaḥeṭṭat n lmusafirin, walakin tani lḥeḍ-nneɣ danitatit lbaladiya, tusemma bac ad taweḍ tabrat-nneɣ, mamec ntwara, haqqa ntwara yiwet danitatit, bnadem mara issas ttṣawar n lmuxtaṭafin-nneɣ, issas mi xedden usa danitatit, xezzan, tseqsan-aneɣ, tusemma nnaṣiḥa waha ay aytma suytma. Nnaṣiḥa inu qqaɣ, di lmaḥeṭṭa tina n lmusafirin, lmaḥeṭṭa n lmusafirin, bnadem ad iksi rruxṣa, qa ad as-tucen rruxṣa, qa dina d iwdan, mara tɛawed-asen x lqaḍiya, ad aneɣ-ucen rruxṣa, nbedd mani ma nexs, mayemmi neccin silmiyin. U rebda nteḥtaram ibeddi-nneɣ d lmasirat-nneɣ, neccin rebda nteḥtaram timesrayin, mayemmi ad aneɣ-ticcen rruxṣat, xmi ttafen ismi ay aytma suytma, ttafen ismi nqa, rebda xmi ntacan rruxṣa, wa tuqiɛen bu lmacakil, tusemma ta d nnaṣiḥa, d ij nnaṣiḥa ay aytma suytma. Mic twarim danitatit, negga danitatit ij n texte. Negga danitatit ij n texte, belli qa الإضراب عن الطعام taḍamun ak ineḥbas-nneɣ iǧǧan di Lmeɣrib. Nɛelleq da ɛawed, da Stichting Sor ɛawed, da Stichting Sor, danitatit ɛawed. Iwa bnadem qa issas da ttṣawar n lmuɛtaqalin-nneɣ. Qa negga-d da iqiḍan-nneɣ, bnadem mani ɣa yeṭṭes d winat. Fi lḥaqiqa ucin-aneɣ ij n amcan d aṣebḥan aṭas, mayemmi yeddu Arrif. Yeddu Arrif, danitatit. Walmuhim, qa d manaya d liɛlam. Lmuhim, ad nejj nexzar iseqsiten i d as-d-isri usa. Casablanca, Rxu iseqsa-t, inna-s qa familya n lmuɛtaqalin. Traḥen kur rabeɛ, traḥen, ccafen ij n ubrid d ameqqran bac ad aḥ ad ẓan tarwa-nsen di leḥbusat. Ɣa tekk xasen ij n tamara d tameqqrant, ɣa bac ad raḥen ad ẓan tarwa-nsen. Iqqar-as ɛawed qa ttwaṭṭfen dinni iḥenjan imeẓyanen. Sfaqen-ten di leḥbusat n Lmeɣrib marra mani ma yeǧǧan, u ttas-d dinni baɛḍ lɛailat, wa ɣasen bu tizemmar bac ad ẓan tarwa-nsen, mayemmi qa teggen-ten g ij n umcan iggej x lmenṭaqa-nni mani zedɣen. Rxu inna-s qa aytmatneɣ iǧǧan di ssujun n ddell u lɛar, qa qqin di الإضراب عن الطعام, ura d lwalidin-nsen qqin الإضراب عن الطعام, u aṭas n lmuxtaṭafin-nneɣ ura d nitni wten الإضراب عن الطعام, ura mi yudef tawmat Naṣir. Lmuhim, nexzar tawmat Ɛebdelɣni, min d as-inna. Azul, ssalamu ɛlikum, tawmat Ɛebdelɣni. Iseqsiten i tuɣa d ac-d-tseqsa, lmuhim ḥaḍeɣ rebɛa d iseqsiten, ad ten-jjeɣ i cekk min tuɣa d ac-d-tseqsa, lmuhim. Ṣṣaḥafi n Algemeen Dagblad. Ṣafi, bedd din. Sxut. Wa, lmuhim, iseqsiten i tuɣa d ac-d-tseqsa. Yesseqsay بأن nitni lqatni nessen lwaḍɛiya mamec teǧǧa di Lmeɣrib, walakin ixeṣṣ ad issen liḥsas-nneɣ neccin, manzi nesḥussa ka Irifiyen, yeɛni, mara nbedd daniti nnhar-a, waxxa 48 saɛa, yeɛni, الإضراب على الطعام, nec mamec tḥussam s manaya, nniɣ-as neccin qa mألمين شهور, zeg wami waǧi taraǧux, walakin ktar zi manaya haqqat, actmatneɣ iǧǧan di leḥbusat wala lɛailat-nsen, neccin negga ɣar 48 saɛa, yeɛni maci n cḥaǧa d tameqqrant, walakin xeṣṣ ad nesḥuss manzi sḥussan actmatneɣ iǧǧan di leḥbusat, i yeǧǧan g ij lwaḍɛiya waǧi am neccin, neccin qa qqaren-aɣ aḥrar, waxxa wa ntetwanses maci d lmuckil, walakin tnin i yeǧǧan di lwaḍɛiya ṣiḥiya waǧi bu mliḥ, yeɛni mamec ǧǧa qa nxis ad nesḥuss s manaya, u neccin nxis بالنسبة i Hulandiyin, u بالأخص netta iɛic di tmurt-a haqqat, azal-nneɣ sḥussen neccin ka Irifiyen mamec sḥussan actmatneɣ iǧǧan di Arif, bac ad iwqeɛ ij n ḍḍeɣṭ, sawa ḥetta ɛla isiyasiyin i da yeǧǧan, bac ad yewqeɛ ḍḍeɣṭ ɛla lmustawa n Urupa. Yesteqsa-yi kadalik man trajam zzay-neɣ neccin, nniɣ-as man ntraja zzay-wen anna ixeṣṣ liɛlam ad yiri, ad yuc ijjen ddur d ameqqran xmi tewqeɛ di Rrif, lianna ɣa-k ndekkar bi anna di 2011 neccin ka Imeɣribiyen nga ijjen nnuɛ n ttiqa ma bin qawsayn, yeɛni di man itewqiɛen di Lmeɣrib, yemken ad yewqeɛ din ca n tteɣyir, qa gin din ijjen ddustur di lfuṣul-ines imezyura yessawaren x lḥurriyat lɛamma, bi annahu lḥurriyat lɛamma din muḥtarama, u min ḍimnha lḥeqq fi ttaḍahur u lḥeqq fi ttajemmuɛ u lḥeqq, qa actmatneɣ d aya i ggin din di Rrif, usin-d u jemɛen-ten, wwin-ten ɣar leḥbusat, wwin-ten ggin-asen lɛuquba lmuzdawija, yeɛni ksin-ten zi Lḥusima d nnawaḥi-ines, wwin-ten ɣar Ddar Lbiḍa, u wezzɛen-ten x jamiɛ, x leḥbusat kemmlen di Lmeɣrib. Lmuhim, d wa mi xef nessiwel a Dawmat. Ja, inderdaad, ja. Tfeḍḍel. Wa, ṣafi, tkemmel, lmuhim, iseqsiten-nni tuɣa d ajdid ic, ṣṣaḥafiya zi Algemeen Dagblad, zriɣ tuɣa tessawred x lmuɛanat n lɛa'ilat, xmi traḥen ad ẓaren inecrafen-nneɣ, tmesrayin. Wa, lmuhim, mi xef nessiwel, nniɣ-as, lmuhim, qaḍiyat anna di Rrif ggin-asen lɛuquba lmuzdawija, yeɛni iḥenjan imeẓyanen d arraw-nsen wwin-ten ɣar leḥbusat u wezzɛen-ten x leḥbusat di Lmeɣrib kemmlen. Yeɛni bac ad ggen ḥetta lɛuquba i lɛa'ilat, kul nhar, kul usbuɛ ad qqimen tnaqaren zi temdint ɣar temdint. Yeɛni lɛewqet d tameqqrant. U tani ijjen nnuɛ n lintiqam zi Rrif, u lintiqam zi Rrif-nneɣ ikmel, u zi lɛa'ilat-nsen. U manaya ixeṣṣ-asen, lmuhim, tani ad wɛan zzay-s, lianna lɛalam qa txeṣṣ-as labudda ad yeḥtarem ḥuquq linsan, u teḥtarem waǧi ɣa di Hulanda dinatni, walakin ḥetta di Lmeɣrib, u juz, qa ḥuquq linsan ɣayr mujazza'a, ixeṣṣ teḥtarem di lɛalam ikmel. Waxxa, tqada-c a Tumat Lɛebdelɣni, ayyuz. Lmuhim. Samen op de foto zetten. Waxxa, lmuhim, bqit zzay-neɣ, ɣa negg tteswar. Jullie met z'n tweeën? Met z'n tweetjes? Ja. Lɛebdelɣni. Ja. Moet jij maar even... Zou die misschien wat borden ook vast willen houden dan? Borden, ja. In welke positie wil je hebben? Dit is goed ook. Lmuhim, raja qa ixeṣṣ kan ɣa negg da ttṣawar bac ad tent-id-yegg di winat. Zullen we met z'n hier willen staan? Wij hebben ze altijd onderdrukt worden, hè, van de koninklijke van Marokko, hè, toch? Ja, dat kun je ook wel zeggen. Ja. Ja, ja. Niet alleen in Marokko, maar in de hele wereld. Zou je nog iets meer naar mij toe willen? Ja, twee keer naar elkaar staan? Ja. Als jullie het bord iets meer naar voren willen. Naar voren, zo? Ja. Ietsjes naar de kant. Zo? Ja. Iets meer een beetje open willen draaien. Dus ja, iets die kant op draaien, dat de schouder een beetje naar achter zet. Oh, zo? Zo? Perfect, ja, perfect. Als jullie dat zelf ook doen, dan ook. Perfect, ja, perfect. Zo. Dat we dan even in de camera zouden willen kijken. Ja. Dank jullie wel. Ja, jullie ook. Ja, dank u wel. Ja. Dankjewel. Hey, dankjewel. Succes. Dankjewel, hè. En dit zien we, hoe komen we dit terug te zien? Vanmiddag. ad.nl/utrecht. Ja, ik zal ook even de link even Heel graag. zeggen als het Ja, heel graag. Ja, dankjewel, hè. Echt, we zijn echt blij dat jullie er waren. Hoeveel mensen kijken er naar de stream? 169. Ja, het klopt soms. Ja, ja, net toen ik ervoor stond. Ja, precies. Nee, precies. Goed. Ja, dankjewel, hè. Succes. Ja, oké, dankjewel, hè. En wordt gesteund door Algerije en ja, La, amin. Lmuhim, ay aytma suytma, manaya iṣewwar-it-id, iɛder-it-id, ggad yas, ncallah, ɣa trata, xminni ad texzam di Rif Live, ad ssarseɣ ijjen link, ggad aneɣ-t-id-issek, ad ssarseɣ danitatit, ad tessnem mi xef issiwer d winat. Ccinta d lmuhim-nneɣ ay aytma suytma, mic twarim, aytmatneɣ Qqin dinni aḍɛaf liman ad ikkar ad isḥess, mara ntegg الإضراب عن الطعام, ad nesḥess mic tɛicen aytmatneɣ. Neccin aqa-neɣ dani tatit waxxa ntegg الإضراب عن الطعام, walakin tayenni wa nzemmar a nqareb ak الإضراب عن الطعام i teggen dinni di ssujun d lɛar ay aytma suytma. Aḍɛaf liman ad isḥess bnadem min itegg, min zi sḥussen aytmatneɣ d lwalidin n lmuɛtaqalin-nneɣ. Aḍɛaf liman, bnadem ad yas ad isɣuy, ad yini: اللهم هذا منكر. Tsemma d ijj n lḥajet taṣebḥant, rami d-usin ljuṛnalistat, ṣewwaren timesrayin-a bac ad yaweḍ manaya i الرأي العام ay aytma suytma. Lmuhim, neccin aqa nkemmel dani tatit abrid-nneɣ, aqa-neɣ ṣamiḍun, ict tmesract nneɣni, neccin nebda nhar-a zi 10, ad nkemmel ɣar 10, nhar n ljemɛa ɣar 10, walakin tayenni, nhar n ljemɛa beɛda, dinni aytmatneɣ di Den Haag, ggin zi 1 ar 1 n ssebt. Tusemma, in ca Llah, neccin mara nkemmel ssani tatit ljemɛa-ya, ad nraḥ nkemmel ɛla الإضراب عن الطعام, ad nkemmel din direct ɣar Den Haag, ɣar aytmatneɣ, ura d nitni ggin lweqfa-ya tani tatit. Tusemma neccin ntsiɣi x manaya ay aytma suytma, wani tatit d aḍɛaf liman. Mara ggiɣ tamesract-a, sḥissiɣ s nnefs-inu belli aytmatneɣ aqayen g wur-nneɣ, familya n lmuxtaṭafin aqayen g wur-nneɣ, neccin kulci ntabaɛ-it, nẓar Ɛizi Ḥmed, nẓar xači Zulixa, nẓar marra familya n lmuɛtaqalin, mic ttasen ttrun, tekksen rmeɣreb s waman. Fi lḥaqiqa d ijj n lḥajet mu'lima aṭas. Neccin netɛic, neqqar-asen netɛic akiwem, ur-nneɣ aqa-t akiwem, neccin aqa-neɣ ṣamiḍun, neccin wa nettqari x manaya, arḥim ay axun d aytmatneɣ iǧǧan di ssujun d lɛar ay aytma suytma. Lmuhim, neccin aqa-neɣ dani tatit, aqa aytmatneɣ da qqayen danita. Tawmat Bujemɛa, xseɣ a c-seqsiɣ ijj useqsi, mayemmi rar nhar n ljemɛa, xmi ɣa nkemmel neccin ssanita, nkemmel ɣar 10 n ṣṣbeḥ, yac? U dinni, tusemma qqareɣ-ac dinni ura d aytmatneɣ ggin di Den Haag, uḍar Rebbi. Ggin dinni zi 1 ar 1 n ssebt di. Ar 1 n ssebt. Ya, tusemma aḍɛaf liman, bnadem ad ikkar ad isḥuss cway min itewqiɛen deg aytmatneɣ d lwalidin n lmuxtaṭafin, neɣ ura d nitni qqayen x الإضراب عن الطعام. Mayemmi neccin kulci ntabaɛ-it, kulci nẓar-it, neẓra ca n lvidyuwat, gg-itent Ɛizi Ḥmed, xači Zulixa, tarwa n lmuxtaṭafin, timɣarin n lmuxtaṭafin, kulci ntabaɛ-it, ijj n lḥaja mu'lima aṭas. Min twarid a tawmat Bujemɛa? بطبيعة الحال، لأن maci ɣir, cuf, manaya maci ɣir da ɣar-neɣ di Utrecht niɣ di Den Haag waha, وإنما aqa tella da, aqayen ra di Bruxelles, Tarragona. Aqa di Tarragona, wa, yeɛni, aqa d wa d lḥirak. Lḥirak, ما معنى الحراك؟ أنه yetnhezza, kur nhar, ربما ssa ad tafid, yeɛni, ad kkaren kulci Irifiyen iǧǧan da di Uṛupa, ad kkaren ad nhezzen. Wa qa ma zi neqqar bi anna wanita aqa d beddu. Wa, yallah, ɛad nbedda. Wa ɛad fi lḥaqiqa beddu nbeddu. Fehmed? Itsemma wanita d ijj n beddu nbeddu, wanita yallah netḥerrak. Amma man d-itasen, itsemma wa zzays iɛrim ɣir Rebbi. Lianna manaya qa ay waḥed, ay Arifi, ruxa neccin Irifiyen, ṣafi nmun. Ṣafi nmun, itsemma wa da yesbu, ɛad wa da yesbu. Aqa-c necc aqay da matalan neccin marra. Wa nkemmer da, a naḥ ɣa Den Haag. A nkemmer da, a naḥ direct ɣa Den Haag. Wa nkemmer ssni zi Den Haag, mara din imucan, a naḥ din. Qa d wa xmi neqqar i bnadem qa wa ntedwir ca ɣa taddart, qa wa ntedwir ca. Qa mumkin tnayen iwdan ad gen timesrayin, tnayen iwdan, tlata, fehmed? Aqa mamec ixeṣṣa ad yiri da di Uṛupa am nkemmer. Walakin xmi ɣa nterra ɣa ican masira, matalan, nessawas-as, neqqar-as masira uṛupiya, ruɣ d nniɣ ɣas ɣas nmun Irifiyen iǧǧan di Uṛupa, am ntkemmer. Amma timesrayin-a dina, ay waḥed, kur Arifi, mani ma teǧǧa lbaladiya, ad yeksi rruxṣa, ad yeqqim ḥaḍari, yetnaḍal, yeɛni, s tmesrayin, ad yeg hungerstaking, yumayen, tret iyyam, ad yeg ɣir zitting bra hungerstaking, bra ad iqqix uɣrum ineqqa, ad yeg amya, ad yeksi, ad yessiwel, lianna ɣar-neɣ da ṣṣaḥafa, cekk ac twara matalan teqqimed, ɣar-k di ṣṣaḥafa ac yesseqsa. Iden tessawared mamec tḥussiḍ cekk. Wa tannid wi ixerriqen, wa teqqared bu mani wa yeǧǧi. Manaya ma ixef nessawar bi anna nniḍam s ixef-ines, nniḍam s ixef-ines, rrijim di Lmeɣrib bi anna nessen illa bi anna nniḍam fasid, aqa-neɣ nessen xa wa yeǧǧi bu nteṭṭeḍ ifassen-nneɣ, niɣ aqa nuzdi ca n tmaḍ-nneɣ. Qa nemɣar di Lmeɣrib, nessen Lmeɣrib, nxerreq dinni, nessen dinni rracawat, nessen dinni bnadem lqawi yakul ḍḍaɛif, nessen marra wa ɣak itsemma tinɛacin traḥ dayes, iden neccin manaya neɛzel deg-s. Qqar-as aqa-neɣ ruxa di 2018, ḍaruri ixeṣṣ-aneɣ lḥuquq-nneɣ. Ixeṣṣ-aneɣ lḥuquq-nneɣ. Bnadem marra wa ɣas lḥeqq-ines wa yeǧǧi bu d bnadem. Bnadem marra wa ɣas lkarama-ines wa yeǧǧi bu d bnadem. Yeɛni d lxecbet yeggwa, d manaya-nni wa dinni ḥetta ca n lferq ma bin netta d rmar. Wa ɛad rmar, xmi nxezzar di ddwal dinna, ɣasent lḥuquq-nsent. Rmar ɣas lḥeqq-ines. Amma neccin ka d iwdan, neqqar-as neccin wa neǧǧi bu ntetta, nec beɛda ssawaleɣ x yixef-inu, wa tettaɣ bu ad ḥekmeɣ. Wa tettaɣ bu mani yeɛni winat, nec ɛezzuɣ lkarama-inu. Ɛezzuɣ lkarama-inu, ɛezzuɣ lḥuquq-inu, ɛezzuɣ ad ssiwreɣ mamec twariɣ, mamec ɣari txarraseɣ ad ssiwreɣ s yiri-inu d azgar ɛmani mekki, wa t-uggdeɣ ɣari lḥurriya n ttaɛbir-inu, ad ɛezzuɣ lḥeqq-inu, ad iriɣ am lwazir, am ufeǧǧaḥ, am upubri, kulci ad tiri d manaya lɛadala lijtimaɛiya, ti ɣa yiri, ti xef nɛezzu. Nebra bnadem ma ɣas yiri manaya, wa s-iqqar bu qa d bnadem. Ɛemmas ila d bnadem. Iden nebra ma nesxarreq ixef-nneɣ. Nebra ma nesxarreq ixef-nneɣ, wa teddifiɛeḍ x tmesrayin-a ɣa k-irint, wa teǧǧid bu d bnadem, wa din bu lferq ma bin cek ka lḥayawan nnaṭiq d lḥayawan lɣir nnaṭiq. D manaya, ssatameɣ zzawna ay aytma suytma, a ɣaneɣ tasem da, nebra ma win ixeṣṣen wa yeddiqi ca x uɣrum, ad yecc, yeɛni ad ikkes rmeɣɣab-ines, ad yecc, ad ifḍa, ɛadi, ḍebba, dinni win ixeṣṣen ad yinceq, aqa-yi yiɣ ddiq x uɣrum, yeɛni aqa-yi yiɣ nec s ixef-inu iḍrab ɛan ṭṭaɛam, walakin ad sweɣ lma, ad kkseɣ rmeɣɣab, ad sweɣ aman. Yeɛni ad sweɣ aman, xmi ɣa kkseɣ rmeɣɣab, xmi d-ɣa d-aweḍ rmeɣɣab. Iden, ca nneɣni, win ixeṣṣen ad yas akken yeqqim waha, ɛadi. U d manaya d awen-qqareɣ s tiwɣa-nneɣ, waxxa wa texsem matalan bnadem ad yas, qqimet akid-neɣ cway, bnadem ad iraḥ ɛawed tani amya bac amcan-a ad iɛemmer. U tanemmirt. Taḥiyati tawmat Lejwaz. Azul a Ɛmer. Labas, mliḥ? Labas, bixir? Lmuhim, ay aytma suytma, qa d wanita d station, ɛeddun-d aytmatneɣ s tanita tseqsan. Danita tɛawed aytmatneɣ ihulandiyen, niɣ marra ttasen-d, tsemma d ijj lɛaḍama, ha, qa wenni dɣa ɛadan ssa ay aytma suytma, neccin qa d isilmiyen, ntɛebbar x lḥuzn-nneɣ, ntɛebbar x min itewqiɛen. Min itewqiɛen i aytmatneɣ, neccin wa nzemmar nesqar x manaya ay aytma suytma. Aqa-neɣ danita mic inna tawmat Bujemɛa. Mic inna tawmat Bujemɛa, wenni ixeṣṣen ad yas, neccin qa tabrat-nneɣ qa nessiweḍ-it, rami d-yusa liɛlam-nni, tabrat tiweḍ, u ammu ɣa neqqim nessakk tibratin-nneɣ ay aytma suytma, mimi nucar lqasam, nucar ɛahd ay aytma suytma, ixeṣṣ ad nfekkar tamesract-a, belli qa nucar g ijj n lweqt ijj n lḥajet qqaren-as lqasam, belli nenna qa ixeṣṣ ad nkemmel ɛahd-nneɣ. Mayemmi aytmatneɣ rami ḍḥan s ixef-nsen u nnhar aqa-ten di ssujun, ddel u lɛar, tekk-asen tamara, qa liḍrab ɛan ṭṭaɛam, tusemma ixeṣṣ bnadem ad ifekkar di tmesract ay aytma suytma, la ɣayr tamesract nneɣni, belli aytmatneɣ udfen xaneɣ, ḍḥan xaneɣ, ixeṣṣ akis-sen nbedd mayemmi lmerḥala-ya, iden teḥwaǧ-aneɣ aṭas, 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 aṭas. Nniɣ-ac a tawmat Ɛebdelɣni, lmuhim, ssid-nni n xu ɛad i d-yusin, wenni zi ljournal, zi AD, inna-c ɣa 3 ad issars manaya-nni di liɛlam, ad ac-d-issekk link-nni. Mi tzemreḍ ad tiniḍ x tmesract-a? Iwa, بالنسبة للصحفي qa lmuhim, nec qqaɣ i actma, iḥarqiyen yeǧǧan datni di Uruba, xeṣṣ-asen ad ctaɣlen ak الصحافة. لأن بعض المرات ntegg بعض الحوايج مزيان كأفراد، amya ntegg تلقائيا، ولكن بدون tiri الصحافة، بدون tiri السياسيين، فإن am xmi ntegg ca الحركة بدون جدوى. Dɣa lmuhim بالنسبة للصحفي qa qqen yakis muɛid, ḍnat, yusi-d ɣaneɣ bac ad incar, lmuhim, ijj lmaqal x Arif, لأن التعريف zayes beɛda, mani itewqiɛen di Arif, mani itegg النظام المغربي di Arif-nneɣ, على المستوى، يعني، n ssiyasa-ines tekmel, ɛni xas, yeɛni lmumarasa-ines lijramiya, liɛtiqalat, lixtiṭafat i iga di Arrif. Tatin bac ad ssnen danitin Ihulandiyen, yeɛni maci kulci tessnen mani itewqiɛen di Arrif, bac xas steɛṛfen. U fi nefs lweqt, bennesba i isiyasiyen, ta netnin ad gen ij n nnuɛ n lḥadar, lianna ma nexs ad naweḍ ruxa, bennesba neccin, negga di manaya aqa-t, ixeṣṣ ad yiri iwqeɛ ij n nnuɛ n ḍḍeɣṭ iqtiṣadi u tijari x Lmeɣrib. Yeɛni bidun manaya, wa izemmar Lmeɣrib-nni ad idwer ad tfaq. Wa ǧi qaḍiyat ɣa n ssiyasa, a s-inin binna ixeṣṣ ad teḥtarem ḥuquq linsan s uqemmu. Lla, ixeṣṣ ad as-yiri, ad naweḍ ɣer lmustawa-ya aqa-t, ixeṣṣ ad yiri ḍḍeɣṭ iqtiṣadi u tijari. Lmeɛna-ines, littifaqiyat i d-ggen wala lmuɛahadat i d-ggen tijariya, ixeṣṣ lmurajaɛa-ines, mara wa teǧǧi ca iḥtiram ḥuquq linsan, u min ḍimnha amezyaru-ines hiya iṭlaq saraḥ acetma-tneɣ iǧǧan di leḥbusat n lxizyi w lɛar n nniḍam-nni. Yeɛni, neccin qeddam ixeṣṣ ad nexdem. S uyenni, lmuhim, tnebbah neccin ruxa, mara nga ca n lḥaraka, qa neccin danitin s wur-nneɣ, ntegg-itt s wur-nneɣ, qaḍiyat liḍrab ɛla ṭṭaɛam 48 saɛa ggura-tni, bac ad nesḥuss mac sḥussan acetma-tneɣ, ta d tamezyarut, walakin amenni waha wa ɣas bu lmeɛna. Nxis manaya ixeṣṣ ad yaweḍ, ma ad yaweḍ, xa ntnebbah di inati iṣaḥafiyen, bac ad tiri ṣṣura, ad tiri rrisala, ad taweḍ mani ma. Qa nniḍam-nni, u nessen-it, nniḍam-nni ljaban, qa wa itegged ca di Lmeɣrib, qa ɣas dinni iseyṭar x kulci. Qa wa itegged ca di cceɛb lmeɣribi. Yeɛni, ay muḍahara niɣ qqim. Netta itagged, lianna netta ɛabid n listiɛmar, iga ddin n listiɛmar, netta itagged zi Uṛuba, wa itegged ca zeg Imeɣribiyen ma din teggen. U ɣaneɣ kis ttejriba. Yeɛni, mara teḍɣeḍ xas Uṛuba, aggur ad imtatel. Qa nara dayen tifriḍ nnaṭ. Tennum qqaren, inat-nni, l'agence de France Presse, inat Lmeɣrib, yeɛni, wakalat lanba lmeɣribiya wala lɛarabiya s qqaren. Tni ged qaɛ rexbar dinni lbulis, yeɛni tni tiṭṭef lbulis lmeɣribi xuy tseyyarit, anna nḥeqqa Uṛuba qa gwaca, qa kksen, bna ssiwlen x lmuckila n Arrif, lianna mas'ala daxiliya. Nnuqṭa-ya uja wa teǧǧi qaɛ di jedwal lɛamal awwalan, sxariqen, bac ad tessnem bi anna iwdan-nni taggden zi Uṛuba. U taggden ḥetta man lḥaraka ɣa neg danitin taggden zzays, u neccin ixeṣṣ ad neɛdel manaya bac ad ten-nessigged mliḥ bac ad imtatel. Lianna lmexzen-nni itegg-d yallah, itegg lmasaḥiq i Uṛuba. Wa ǧi netta cceɛb lmeɣribi wa t-iteɛtibar, wa t-iteḥtarim, wa iteḥtarim ḥedd din di Lmeɣrib. U neccin danitin, qa ggwar kis naḥ s urif s usiwrif. Wa ntedwir ca ɣa deffar. Danitin a winu, mi xef ja ssiwreɣ ag uṣaḥafi-nni, ggwar a x-nsaɛden di lmas'ala-ya. Wa, kemmel a tuma tɛelleḍ. Lmuhim, qa ɣir acetma iǧǧan di ddwal nneḍni, ixeṣṣ ad qumen s lɛamal haqq ta netnin, liṭiṣalat ag iberlamaniyin, ag isiyasiyin, ag leḥzab ssiyasiya, ag iṣaḥafiyen, qa d wat leɛmal i ixeṣṣ ad gen. Maci qaḍiyat ɣa tbedda di cawraq bedd, iḍrab ɛla ṭṭaɛam wala ɣa beddini, lla. Ixeṣṣ manaya qa txeddmet-as qbel. U neccin danitin ṭṭaf i lbaladiya n Utrecht, min ixḍa wraq-aya aqa-t, lianna ɣaneɣ kis lɛalaqa ṭayyiba ag leḥzab ssiyasiya danitin, tsaɛden-aneɣ, u tessnen-aneɣ, lianna ntnaqac akid-sen, u tessnen mani itewqiɛen. U neccin danitin di lmdint Utrecht, nettat d tamdint tis ṛebɛa di lɛadad n ssukkan di Hulanda, walakin nisba n lɛadad n ssukkan, ma neẓra-t muqaranatan i Irifiyen i yeǧǧan danitin, nitni i yettcekkan lɛadad ameqqran nisbatan i lɛadad n ssukkan i yeǧǧan kur tamdint. Fa tamdint-a aqa-t ɣas ij nnuɛ n tteqlid ag Irifiyen i yeǧǧan di temdint-a aqa-t, u neccin ɣaneɣ lɛalaqat ag lmejlis lbaladi, ij lɛalaqa mezyana, u teccan, melma ǧǧa ca n terxis, neɣ ca n cḥaǧ, neccin treḥḥaben zzin. Karim, nneɣ d wanitin. Lmuhim, neccin qa neɣ dani tatit, mayemmi ad nesḥuss min itewqɛen i aytmatneɣ, d lɛailat n lmuxtaṭafin nneɣ, nitni qqan iḍrab ɛan ṭṭaɛam. Mayemmi neccin a tawmat Ɛebdelɣni, kulci ntabbaɛ-it, min itewqiɛen di Arrif-nneɣ, mi tzemmaṛ ad tiniḍ x tmesract-a tani tatit? Ma nɣi neccin s wur-nneɣ, d ṛṛuḥ-nneɣ akid-wen. Waxxa nessen bina lmuɛanat-nwen, Waxxa neccin wa nzemmar, ɣar-neɣ di nefs lmuɛanat lianna kenniw tqasam-ten-d awwalan d arraw-nwen wala d imɣaren-nneɣ iǧǧan dinni iɛayaz-nsen aqa-ten di lḥebs, wala d arraw-nsen itwaran lwalidin-nsen aqa-ten di leḥbasat. Kenniw aqa d imezwura isḥussan s manayenni. Walakin neccin liḥsas-nneɣ, lmuhim, nfehhem manayenni u nettḥussa zzays u netɛic akidwen dayes. Neccin aqa-neɣ di Uruba, neggwej xawen, walakin lmuɛanat-nni i d-teǧǧam kenniw aqa ḥetta neccin, yeɛni, bejnufa ɣa niri dinni akken i ṭṭarf-nwen, walakin ḍḍuruf-nneɣ kadalik, ḥetta neccin wa xeddem nsemmeḥ ca, nessen lmexzen-nni, ixeṣṣ wa ntiri ca masochiste, mara t-id-iniɣ s taɛrabt, yeɛni, ad nxis l'alam. Nessen mamec ɣa kan ɣa yettemɛamal netta, nessen lmexzen-nni, ɣar-neɣ kas ttejriba. Leqḍaɛ n minzi ɣa neg neccin, danitin, wa huwa silmiyen, mamec ɣa nexdem danitin di Uruba, ɛla lmustawa ssiyasi, mamec ad nwɛa danitin i ssiyasiyen, ad nwɛa danitin i lḥuquqiyen, ad nwɛa danitin i ṣṣaḥafiyen, ad nwɛa rray lɛam danitin di Uruba. A xen-isaɛed bac ad ikkes ḍḍulm x Arrif-nneɣ mani ikmer, u bilaxeṣ iṭlaq saraḥ lmuɛtaqalin-nneɣ yeǧǧan di leḥbusat-nni n Lmeɣrib kemrent, u bac ad ikkes l'alam-a aqa-t, lmuɛanat aqa-t x lɛailat n imekraf-nneɣ. Qa dac a tawmat Ɛebdelɣni Ɛyas. Ad ndewwer ɣar-c a tawmat Ḥamid. Tuɣa nesra ca n xirrixten s ca n iwdan. Qqaren-ac qa Ḥamid insaḥab, qa gayat netta, tusemma xirrixten. Lmuhim qa neccin nessen manaya, lḥaqiqa, wa ɣar-neɣ bu lweqt bac ad narx deg iwdan, mayemmi ɣar-neɣ lqaḍiya. Min tzemmar ad tinid x tmesract-a? Tawmat Karim, actma suytma, inni issnen Ḥamid qa ssnen-t. Ḥamid, ruxa 30 iseggusen niɣ ktar zi mani, aqa-t deg uzzay, itegg tizemmar-ines, swa deg uzzay n tmaziɣt, imaziɣen, Arrif, Tarifect, swa ruxa zi mani yessettar umussu n ugdud n Arrif. Ḥamid wa itedwir ura santim, santim ɣer deffar. Ticri n tkeḍfet wa tt-itedwir ɣer deffar. I ɣa idwer mitru niɣ tnayen. Win ixsen a tawmat Karim, ay amnus, izefzaf-ineɣ, zefzaf-ineɣ. Ixsen ad issiwer, issiwer, win ixsen ad iharred, iharred. Ḥamid ssiwren xas, Ḥamid ttahmen-t s ttexwin, Ḥamid ttahmen-t s taɛyact, Ḥamid ttahmen-t s tmexzin, am ttahmen marra actmatneɣ, am ttahmen cekk a tawmat Karim, am ttahmen Bujemɛa, am ttahmen winat, Ɛebdelɣni, tiryel-nneɣni laḥrar, leḥrayir-nneɣni. Ḥamid iqqar-asen: siwret niɣ wa ssiwret, init niɣ wa qqaret. Neccin aqa nsiɣa, qa neccin nsiɣa, wa neqqim nsiɣa, am neqqar, qa war itsemma tarrast itɛawad i wawar waha, id ɣef inekraf-nneɣ, marra inekraf, zeg umezwaru ar aneggaru. U akis neqqimen, ɣamissa ad harden xlal lmilef lḥuquqi, zi tanqit 1 ḥetta zi 1 ar 21. U ad idwer ccan, ad idwer lɛezz i Arrif, ad idwer lɛezz i Imaziɣen d tmaziɣt. Ca nneɣni ɣa netɛawad i wawar, rrutin wa teǧǧi mayemmi, yin issawaren jjan ad ssiwren. Maɣar imedǧa i yessawaren, lmedlulin i yessawaren ḥma ad ssiwren waha. Tamedǧu yessawar ḥma ad yessiwer, ḥma ad yaẓem aqemmuc, am as-neqqar. Ma iryazen, irelliyen, tirelliyin, ssawaren teggen. Ssawaren s uqemmum, teggen s ifassen, d iḍarren, tteffɣen ɣer uzzay, ḥma ad xedmen s tidet. Uma Karim, mec lmarka yiwet, ruxa asen-tiɣ, fehmed? Lmuhim, qa tessned ruxa, asen imehrac, asen iwdan, fehmed, wa ssineɣ yetken, fehmed, urawen, lmuhim, yetken hercen, asen iwdan zeǧǧif cway waha, lmuhim, kur ijj mamec. Yina wa xasen-tiwi, wa xasen-tiɣ, u neqqar-asen ad teggen fam, nessat awen ad teggen fam, ca nneɣni, ḥma ad tɣedred s Ḥamid, niɣ ad tɣedred s Umnus, ad tɣedred s imeddukar-nneɣ irelliyen, wa tzemmar. Qqan adrar, am inna Walid Mimun, g ij uɣennij, g ij teqsist, adrar, wa s-nazzin tawari. Iwa s-naz cek awar s adrar s wawar, wa tzemmar ad tesnazzen. Ca nneɣni, neccin neqqar-asen, qa neccin aqa-neɣ da Ugzay, aqa-neɣ ssiɣa, ird ɣa wer ccan, lɛezz i tmurt-nneɣ. Iraḥ useggas, 5 snin, 10 snin, neccin qa aqa-neɣ da. Tawa aytma-tneɣ ad ffɣen, tazɣart-nsen ad sen-temmukc, tugdut ad tiri di tmurt, lɛadala ad tedwer ɣer tmurt, tirelli ad tiri, tirelli totale, tirelli di tmurt-nneɣ, amdan dar da di Urupa. Ssenni, Ḥamid, ruɣ-nni tebɣuḍ tzeɛrem, ad idwer ɣer taddart. Qadawem, qadakent, u rrumuwan-nni. Qadac a tawmat Ḥamid. Rxu ɛad zriɣ ij lkumintar n tawmat Nawfal Mutawekkel, inna-c إضراب عن الطعام wa teǧi bu d lḥel. Neccin ntegg manaya تضامنا ak aytma-tneɣ iǧǧan di ssujun, qa nitni qqaren الإضراب عن الطعام, d lɛailat n lmuxtaṭafin, neɣ nitni qqaren الإضراب عن الطعام, u negg-d nra ɣad dani tatit i lmidya bac ad teffeɣ tabrat-nneɣ. Lmuhim, tmenniɣ ad tafarriɣt tawmat Nawfal Mutawekkel. Lmuhim. Wil je een woordje doen? السلام عليكم. Kan ɣir ij n učma-tneɣ. Fi lḥaqiqa, eerste keer dat jij aan zoiets meedoet, of niet? Lmuhim, da kan ɣir ij n učma-tneɣ, nettat d tarift-nneɣ, taḥarict-nneɣ. Ɛemmas ma teḥḍar di ca n lmuḍahara, niɣ maca tessen x tmesrayin. Texs ad aneɣ-tessiwel cwiya s tahulandect. Ad tessiwel cwiya s tahulandect, s xemmaynin-nnes. Tfeḍḍel a učma-inu. Nabila, yac? Tfeḍḍel a učma. Ik zit hier omdat ik de laatste tijd ook steeds meer heb gelezen van wat er allemaal gebeurt in Marokko en hoe onacceptabel dat is. Mensen worden uitgemaakt voor leugenaars, maar in de realiteit zijn wel duizenden mensen opgepakt, alleen om te protesteren. Waarvoor protesteren ze? Daar heeft niemand twijfel over, voor mensenrechten. Waar die mensen wonen, de Berbers, wonen in het noorden, waar niks is, geen ziekenhuizen, geen werkgelegenheden, geen rechten, niks. Mensen hebben moeite om, als ze ziek zijn, een ziekenhuis te vinden. En anders, ja, dan zitten ze maar thuis met de ziekte. Nou, dat vind ik onacceptabel. En ja, ik zit hier, ik zie mensen die letterlijk aan het spreken zijn, aan het protesteren zijn. Dat wat ik ook geloof. Ik zit hier omdat ik altijd wel wat wilde doen, maar ik zag niet wat ik kon doen. Ook als vrouw, als een beetje een meisje, 20-jarige student hier, denk je van je kan niet veel doen. Je ziet voornamelijk mannen wel wat spreken en je ziet ze in de problemen komen, maar als vrouw moet je ook wat doen. Je kan alles doen wat zij ook kunnen en dat hoor je ook te doen. Verder, ja, nu maar hopen dat we echt wat kunnen doen. Ik ben blij dat ik vandaag toevallig naar de stad ben gegaan, deze mensen heb ontmoet. En ja, en ik zal zeker alles doen wat ik kan doen. Ja, dankjewel, dankjewel. Dankjewel, Nabila. Lmuhim, učma-tneɣ Nabila meskina, tus-d danita ɣa sṭad, tuɣa wa tessin ca illa d nasa nbedd danita. Tus-d twara-neɣ danita, nettat tuɣa tessen, tesra cwiya timesrayin. Ɣa nekka teqqim tessawar akineɣ, tseqsa-neɣ, tseqsa tawmat Bujemɛa, tawmat Ɛebdelɣni, tseqsa-nec. Tenna-c meskina ra nec akiwem ggeɣ. Iwa, min d ɣa iniɣ, taḥiya tameqqrant i učma-tneɣ Nabila-nneɣ, tmenniɣ aytma-tneɣ d suytma-tneɣ-nni iteggen ttbaɛ iflen, niɣ ɛad azzun ad seqsan, niɣ timesrayin, ad ggen lkunṭakt, aqa-neɣ danita ɣar-neɣ neccin Facebook, ɣar-neɣ ṣṣafaḥat am Rif Live, niɣ ṣṣafaḥat nneɣni d winat, bnadem ad issars aseqsi-nnes, niɣ d winat, bnadem puda axas d issars. Lmuhim, ay aytma suytma, ggar ad nbelleɛ live awani tatit, neqqim, ca ncallah da kur amar, bnadem ad itekk cway, bac akineɣ inni wa izemman ad yasen akineɣ ɛicen timesrayin-a i ntegg danita fi sabil aytma-tneɣ iǧǧan di ssujun d lɛar, iǧǧan الإضراب عن الطعام، u تضامنا ɛawed ak familya n lmuɛtaqalin-nneɣ iǧǧan nar nitni ɣer الإضراب عن الطعام. Lmuhim, ad jjeɣ, aqa aytma suytma, ad jjeɣ danita. Lmuhim, ay aytma suytma, ɣa nbelleɛ live bac ad nxekkem cway teẓrut, izid ɣa neg cway d aḥdawan i rmeɣrab ɛawed. Taḥiya niḍaliya ɛaliya, ay aytma suytma i d-ixezzan, ssawaren-c x iḥarriyen, tḥarriyin. Qa rmexzen qa ra netta standard ixezza dakineɣ. Lmuhim, ay aytma suytma, ggʷaɣ ad bellɛeɣ rexxu live, u nitatit ar dduqt, in ca Llah. Cin qa-neɣ danita Samidoun, qa nkessi amnus n lmuxtaṭafin-nneɣ, d familya n lmuxtaṭafin-nneɣ, ammu ɣa nqqim nkessi amnus ar ḥima idewwer rḥar ɣa mic tuɣa. Bqa diɣ kenniw, bqa diɣ kennint, ay aytma d suytma.